Rwkha somsawi ferang kogi boseng tai kirilia Lama himthani busu habi bolam tai korolia Kubui kothoma sui kelang kakelam ni theibai Sengno redi sini manthai sini tongthai rang chaha rimaya khe Kemai thang di take beng di lama wo hana hamjang sinai hamjang nai Kei chung baca finai baca nai hana hamjang sinai hamjang nai Kei chung baca finai Sebaik kelang nai jenjal kai jono Hogi kelang nai lama ke bengno Manai salsa imang no Hui botang bojeng le kabaya Amotom sawi barnai kumbu bar Tagiti sanai rang cak tini ha